күн жегіші таңертең тауықтар мен қойларға таңғы ас беруге келе жатырмыз, жем шөптен беруге. Тауықтар ғой, әдісі. Ой, ана шөптің үстіне барып шығып алады. Ана ағашқа келеттен наған секрет. Сызым бәрі олар міне алмай, кіре алмай жүреді ғой. Мынаған секіріп алады, мынаған тұрады. Ана мінет ананың сөзін айтады. Қозылар секіре алмай ма, бері қарай? Жоқ. Олар секіре алмайды. Тауық секіреттікті. Аңар-аңар шығайын деп тұр ана. Шыққысы келіп тұр бұлар далаға. Ал аша ғой есігін, шықсын шығатындар. Неге шығармай жатсыңдар бізді деп бәрі тіп тұр ғой. Не ол қорқып тұрсың ба? Мынау қазір тимейді, бақырып кетеді. Аша. Шеш, аша бер, аша бер. Қой, қойыңдашы. Ай, аша бер, шеш. Қайырлы таң. Қайырлы таң, қалдарың қалай. Ал, оларды енді қойдың жемін дайын деп атыр. Қойдың жеміне жүгіріп баратыр. Жүр, жүр, сендерге өздерін жем береміз. Бұрынан да алып қашып баратыр ғой. Тауықтың жемін өздеріне бермесек, қасына көгершіндерді жеп таласып атыр оларға. Не, аштан келдіңдер ма? Бәрің түнінен аштан шықтыңдар ма? Кешке ғана жем бер. Жүр, жүр, мен артынан жүріңдер. Мен артынан жүріңдер, жүр. Типа, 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 типа. Типа, типа, типа. Типа, типа, типа. Келіңдер, келіңдер. Беремін, қазынан аузын ашып алайын. Жем береді сендерге. Жем беремін, су беремін. Талас, кері. Ай, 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 ай. Қазір құттай тұратыңдар. Тұрыстан қара бәрі күтіп жүр мына жерде. Аттар атешке дейін күтіп жүр. Атеш те бар, тауық та бар. Бәрі де күтіп жүр. Ана, нені, патносын дайындаш, шөптерін қырып. Жоқ, ау. Құрсын мана, патностарын дайындаш. Соның үстіне шашайын. Соның. Жерге шашай ашай? Көз жер лас болып отыр. Мама, атешке дейін күтіп жүр. Неден ұрқасын, ол тимейді ғой. Секірейін деп тұрамын шығар, қарап тұрамын. Секірмейді. Қазір беремін. Қазір берем, берем. Құттай тұра тұрыңдар. Мәне олар ғой? Тип-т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 ип. Мама, нәжеге шаш осы, мама. Тип-тип-тип-тип. Нәжеге шаш. Не, қызылға ма? Атешке, е. Мә, мә, мә. Тип-тип-тип. Мама. О, мына қызылға күн бермейді екен мыналар. Жап шекотан. Жап түсі шекотан. Мәсса. Жауа бер, жауа бер. А жақтан есіктен айналып келеді ғой. Ата, мына неге? О, олар жолып тұсау тұр, наоборот. Аре. Ішіп кеткен анау. Қойлар кірмейтін шығар. Өзенің күн жеп жатыр. Мама, тағы шашшы мына жерге. Тип, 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 тип. Мә, мә, мә. Ой, мына қызылға күн бермейді неге? Пеш. Есік алдына шығарып пеш оға тұстаған. Кер, мама. Тип, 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 тип. Жеп жатыр мына жерін, жеп жатыр. Шашпай ақ қой. Мына жерге бере ғой. Мына жерден жеп жатыр. Ал, ас болсын. Бүгін күшті жұмыртқа беріңдер енді. Таңатпай ештеңе бермеген шығарсыңдар. Ренжімеймін, бірақ әбеттен кейін күшті қылып беріңдер. Е ма? Әй, мен мына ара беріпқан жоқпын ба, қызылға беріп жатырмын вообще. Енді ол қызыл өз даладан қорқып жүр ғой, қай жерге шашсаң да. Бәрі. Жоқ, анау оны қорқытып тастады. Атеш. Иә, тисе береді де. Даға шығарып жібере береді. Неге тиеді оған? Түнде де өзі бөлек жатады. Қойш. Иә. Бәрі ана жерге тұрып тұрып жатады ғой. Ол бөлектеніп жатады. Олар тұрып тұрып ұйықтай ма не? Иә да. Қойш. Аяқтарымен тұрып тұрып ұйықтайды ғой. Мә, қызықты. Ей. Мә, мына жер ақтауықтай. Ну, атеш. Аға тиштей. Күн бермейтін не санаған? Сол күн бермейді. Неге екен? Нары, нары бітіп жатқанша анам жүгіріп отыр ғой бәрі. Ей. До конца тауыспайсыңдар ма? Нары. Бәрі бір жерге үймелемей. Ай, қызым, мында келші сен. Тип, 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 тип. Тип, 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 тип. Жұмыртқа жоқ сияқты. Бірақ олар біз не айтатқанымызды қайдан түсінсін? Бар екен мына жақта. Үшеу?
Bilmiyorum. Uf, biru. Biru da yok mu? Yok. Olar degen abitten giyin beri dendi. Ürtey jımırtkana tünde tuğan ba, tanerten gerte tuğan ba. Uf. Ошон бир жер жумуртка, мына ак жумуртка деген неники деген ак ак тауктар. Инкубатордука. Инкубатордун жумурткасы ак жумуртка деген. Мына жаңгы болоткан бар го, мына ак тауктар. Аппары. Суартка. Суартын жумурткасы ма? Сен кайдан билесиң? Осуларды го берген инкубатордан. Инкубатор. Я инкубатор ма, инкубатор ма жат сондай айтка. Эй, мен аняка жакпай, мынака келмеши. Сон айтам го. Ал банжиге шашайын ба? Şaşıp kür. Sen tonğan joqsın be? Tip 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 tip. Sip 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 sip. Yerden jegen tatlı ma eken? Tatlı. Yerden jegen tatlı ma eken? Tatlı bolıp turğanda jeñdir al. As bolsın. Bıraq tuş qayta jumurtqan toltıp beringder. Mama ka yoqtayın dep atqanda, yoqsa atqanın tüm batqanda mana jege kelip tap. Ber ma? Dizilip ba? Yo. Sosın. Ama siz şirge yoktaydın sekti. Kuş? Ede, sümağında rancıge bastırıp kalıcı izge. Ey, olar mına komutka girttirat, o şerde durmayıd. Mına kutay, kutay ömeye girttirat. Yok, bayağı rakada barıp tıra verir. İsini jok koyadı o. Men tünde, alında tünde gülgende, niyak komutta ol, kışkente komutta bayağı, esil jok tır. Kettik koyların istep atırken, karat petek koyların istep atırken. Ana, asqa dömde almayın, sırttan jır. Ana, kızla teşke küm bermeydi, ha? А кызыл тауыкка шоқ па тишпен жетет ана. Атиш, атиш. Кызыл атишке күн бермейді. Мен бірақ өскенде ана ананы бітсін шығарып тастайтын шығар. Ол жама артынан болады. Науғыда, науғыда не ана да? Мынау иә. Науда? Күн бермейтіні да? Иә. Басқа біз екі түр атишіміз па да? Иә. Біздегі. Төрт атиш болды. Иә, екеуін бір жердік. Екеуін бір жердік. Енді екеуі күндес болып жүр ғой. Kızgan jürma. Nadan Kutay var o dal osunday. E. Ol da mınadan qaytalap adamın tojı kün bermeyt. Hı. Kettik al bizler nege qozlarga barek. Tip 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 tip. Mama ana şaşayışsın sen. Ey, özü qarnaşsa baradı go jan kerek bolsa ne? Ne istip barmay. Sizlerde de tavuqlar ateşler degen sıyaqtalar töbülesed mi? Қаза кетіңіздер бізге. Білмеймін, бізде екі атеш күн бермейді бір-біріне, ме? Мынау мына жақта жүр. Жап. Қалайсың? Қалың қалай? Есік жап. Қалдарың қалай? Қожылар, қожыларым. Қожи. Қалдарың қалай? Жақсы ма? Алдындағыда 40 қабат жоқ па? 17 40 қабат деген. Капуста. А. Капуста берейік па? 40 қабат бар ма? Ол 40 қабатты. Ha, аңара. Мама, анан шығата, жоғарға секірейін деп жүр анау. Сыртқа шығайын деп жүр. Иә. Не десеңіз, мына жердегі ананы жауып қойды, астын. Сол анау шөптің үстіне шығады. Шөптің үстінен ары қарай столға секіреді, столдан ары қарай. Онда жоқ бәрі аша алмайсыңдар, ей. Сендер де далаға шыққыларың келіп тұр ма не? Жемдеріңді тауысыпсыңдар. Енді не керек болып тұр? Шөптерің, торы қастарыңда. Мен білмей жүр ғой. Іштерің пісіп жүр ма? Іштерің пісіп кетті ма? Сегіп кетті ма қайда? Күн жылынды, шуақ болып тұр. Абын тұр о. Жүріңдер енді осылай. Мына ішінде. Ей, өте айтам. Жоқ қой, ештеңе. Жоқ. Жұмыртқа жоқ. Ал ана жейін деп жатыр ол жұмыртқа. Ой, оларға не берсең де жей беретін сияқты осы. Аға қорқақ қарадан көрі. Аты кім еді болатын? Аттары кім еді? А? Аттары кім еді? Ару енжу? Ага аруай карасы мен. Арукай инжу. Арука инжука. Койдың аты кім? Койдың аты білмеймін, әжері келеді. Ей, кетер. Чуконай. Чуконай, чуконай әртүр. Қаранай, қаранай, қара чуконай. Әр қарай тұр. Атан чуконай, о чуконай. Саған жем алып кеткен сияқты ма ата? Тағы да. Жем алып кетсін ба ата? Тип. Жеп алды ғой. Жеп алды негізі. Енді не алды дала? Тауық шыға алмай жүр ғой, ата мына тесікті бітеп тастадык. Қойшақандар кіріп кетпесін деп. Қой бері қарай, есікке қарай. Мына қой шығып кетейін деп тұр. Қой тұр мына жерде. Әже, тауықтан жүр енді. Тауық. Қой ұстап тұр. Ата, аш. Ой. Мына қайда жүгіресің? Айдалаға жүгіресің? Шық, шеш бұл. Есік таба алмай жүр ғой.
Оқырсың. Ә, кіршесің, сиясың ғой. Ата ашыш. Сият негіз аны тесіктен. Яс. Ите жүрш, ите жүрш ағашты. Ой, қысқа. Түш. Күш. Ой, ой, жан керек болса шығатты. Жүре берші. Болды. Кеттік. Тағы кірді ғой бері қарай. Екіншісі. Иә, тез тас жіберсең өзі кіре береді ғой. Ой. Есіл жеті солғыра ғой. Ана қазанға бармасын, кәні неге? Кәстірүлдегі қалады. Кәстірүлге. Соған барып тұр ғой. Мама. Не болды, сендерге қой кіріп кетті ме? Үркіт жібердің бәріңді. Алып кеттік. Достар, бізден бірге болыңыздар, лайкдар. Біз енді қойды қуып, тауықтарға жем беріп, әйтеуір неге кетіп баратырық. Мама ғой, ал давай, пока.